Phadi hinkhe haini hai ani YouTube channel o lamsogo joto ani viewers rokno. Ang tini haini hai norokni bagwi video kwtal tubui phaiphikha. Tini hwnkha hwnkhe chwng kaisa story ni bisingtwi swrwnglainai. Ang puila story sai khwnarwano, aboni yagulo aboni twi khe moral lesson chwng thaisa thainwi swrwnglaiano. Hwnkhe tini ni video ni twi khlaiwi je ang je moral lesson sathani o wngwi mano, aboni twi kwbangma jara sana kwrwng rok podre pod khe explain khaiwi sai manano, tobo ang rwng rwngya phano ang kisa masa sanani ang try khaiano. Do puila chwng phaidi story khwnai nalaigrano. Story khe mohai kaisa chwng singho, lion. Singho buphang tolao saklomo khe thui tongmani phu. Bo thui tongmani jorao sinjo biyangni jani girik sa khlaiwi bini mwkhang gana twi khe nongkhorwi rijak kha buphangni. Hwnkhe bo tolao singhono thui tong hwnwi saimaya. Hwnkhe singho thui tongmani bini mwktwi tamo hwnai bo sijai thangkha ta. Hwnkhe bo sijak hwnkhe phatsa khe sijak hwnkhe a sinjono bo thapsa romwi narwkha. Romwi bo sinjono sakha, "Ih, nwng aswk chikon sasa khlaiwi ani, tamo hwnai ani mwktwino nwng da ano disturb khailang?" Hai hwnwi bo a sinjono, "Nono ang tini ang meserebwi bwthari paisinai," hwnwi bo a sinjono hwnkha. Hwnkhe singho hwnkhe to bolongni raja, bono to tai kebo painai se kwrwi. A sinjo sida kirijagwi kwlwikha phu. Tai bo thwisinai hwnwi bo kha, mane tamo hwnsinai bo asa kwrwikha. Hwnkhe aphuru bo singhono just tobo request khai naikha no ta. "Haiya, haiya bubagra, ang nono thui tong hwnwi ang kisa phano ang sai se maliya, ang haino korowi derawi se ang haikhe nini okotwi haikhe ang lai rijak sio. Ano kisa maap khlaijak sidi. Ang nono tong hwnwi sitwtwi ang khlaimani ya. Nwng ano judino tabuk waisa ano maap khlai rikha hwnkhe, life o jephuru nwng problem ni din phainai, nini osubida ni din phainai, a jorao ang nono chubawano," hwnwi bo sakha phu. Hakhe singho mwnwi kha ta, "Ih, nwng chikonsa sinjo, nwng ani life o ang, mane nwng tamo ano help khainai ba? Nwng ano tamo help khai manai?" Hai hwnwi bo mwnwi kha hwno, mokol pengliya ta. Ho bo haino khoroksa kaisa chikonsa sinjo singhono bahai khe help khainai, abo uansuknai khe belai uanama singsano. Tobo bo a sinjono bwtharliya hwno. Tamkhe bini thani o salsa help manano hwnwi bo yakamani khobor ya. Bo just yakarwi rikha ta. Ekdin salsa hwnkha hwnkhe singho o tamo wngkha hin, bororok khwi thonmani hwno, jal bai khlai khwi thonjago, khwi kwchakha. Sida am, am, am hwnwi pungwi tongkha, bo yogwi manliya. Aphuru sinjo bo haino kwrwngsao bo tongwi tongmani, mai, o singho pungmani khorang khwnawi bo kha kakha, "Is, abo ba singho khorang se ble? Ang nai nai gana bo tam, kaisa bini pungmani to kaisa osubida o kwlaijak khe pungmani se." Hwnkhe bo thangwi nai kha hwno. Thangwi nai naima bo kwbwi kwbwino sida bo bororok jal swngmani a jalo kwchajak. Bo yogwi se manliya hwno. Aphuru khe sinjo nai naima ba, o bo agi je a mayung singho bai phiyogwi rohorjakmani a singho se. Hinkhe bo abo kha, aphuru bo uansukha je tabukno ang je agi bono kok rwmani, omono ang bono, mane agi bo ano chubama, ano yakar rohormani, tabukno ang bono aboni, mane, tamo yagul sui rinani jora wngkha hwnwi bo bono help khainai hwnwi uansukha. Aphuru hwnkhe sinjo tamo khaikha hin, bini bua to sinjo, bua to sinjo ba tamo manwi warwi maya tongba, chini nok rogo chikon bebak manwi sinjo waphurjak naidi. Hinkhe bini a bua kubuk bai khlaiwi a jal okojakno twngsa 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 khe warwi a singhono phiyogwi rikha hwno. Aphuru khe bo singhono sakha ta, "Nukha da bubagra, ang chikon sase nwng aswk kotorma phan gwnangno phiyokkha." Hinkhe, "Au, sinjo," hwnwi aphuru khe borok handshake chibai nalaikha hwnwi sao ta. Hinkhe abono bo aphuru sinjo sakha, "Chikon te hwnwi bubagra, kebono sak bokya sak nangya tangdi. Chikon te manwi phano nangmani jorao jotono mane help khlai manani jora din phaio." Amai khe borok kaham friendship wnglai thangkha hwnwi sao borok hwnwi kiching khalai thangkha. Hinkhe story khe aswkno, omoni twi chini moral lesson tamo swrwngjaknai tong. Chwng tabuk chini gana gini chini society o chwng naikhe nugo, jara bigra, chukya tongnairok. Chwng society o belai no dam kom khlaijago. Chwng sak bokjakya, sak nangjakya. Jara kaham status o tongnai, pora kwrwngrok, bigra khangra omo hai rokno belai no nam hwnai kom khe nugo. Phiya ba ang sana naima khe hai se, kebo no nini nok gana gini o tongnai, nini kami amchai o tongnai bigra hwnwi, lekha rwngya hwnwi, chikon borok hwnwi, bini kunu kotor kolok kotorrok bai sinijak channel kwrwi hwnwi kebo no sak bokya, sak nangya, amhai ta wngdi. Tangwi hwnmanle chini borokni life chwng bo haino amhai. Nwng jeswk gwnang kotor nini kolok kotor kwbangma borok bai sinijak akojak tong phano, salsa emon din phaiyanw, a nini sinijak, nini a kolok kotor, nini a channel gwnang borok nini nangmani jorao chuba phai maya. Chikonsa kaisa sadharan borok nini gana ginini, aborok se nono a nangmani jorao chuba phainai. Moni bagwi chwng kebo borokno mwkhang naiwi, status naiwi, rang puisa naiwi chwng mane judge khaithai kwrwi, treat khaithai kwrwi. Chwng jotono gwnang bikhra, jotono no soman khe treat khaithai. Tangwi hwnmanle chini joto borok jephuru phano chini bagwi samung nangwi thango. Mohai, hwnkhe tini ni message to aswkno, ang je samani o chaya chukya rok sajakma tongkhe norok nakar laijadi. Tai o ani de tini ni video twi khlaiwi kisa masa phano, kisa phano swrwngjaknai tongbla hwnwi norok khao jodi uansukmani phai thangkha hwnkhe norok tamhnai subscribe rok khlai laijadi, tai share rok khlai rwlaijadi ta. Aswkno hambai, haini hai bwskango video norok bagwi tubui phai phiyano. Hambai.